Hello, nyob rau yav tsaus ntuj. Hnub no mus caij hnub ntoo mas xav kawg li na. Xav kawg li. Tsob kaub no. Caum ntoo ntoo mas ib sij sij hle maub mas ntoo mas laug muaj ceem kawg li na, txaus ntshai kawg li. Thiab hnub no mas khwv tiag na, khwv tshaj li na. Kuv yuav tso nej mus saib ib pliag kuv, hnub no kuv kwv ntoo no yom. Pas tab mas nruab hnub mas kuv tsis thaij na, tab sis mas txaus tsaus ntuj ces kuv los thaij kuv ib me pliag rau nej saib xwb. Ces hnub no kuv cab ntoo thiab khwv npaum li cas thiab peb tsawg leej na, hnub no peb kuj coob kawg li na yom. Nrog rau kuv txiv thiab hlob Nyiaj thiab nrog rau ob tug yawm yij thiab peb kam plaub leeg nrog rau ib tug tub thiab peb kam tsib leeg na, hnub no peb kam tsib leeg nkaus. Kam yuav los swb tiag na, qaug kiag li lawm na. Kuv los tawm ntsej muag no ib pliag no xwb, kuv coj peb mus xauj yav tag kis peb kwv ntoo cov mais thooj li cas na. Hais tias nej xav tias kuv dag no na, kuv hais tseeb tseeb kuv tsis dag, kuv tias mus cab ntoo yeej cab ntoo tiag na. Kuv tsis thaij thaum uas peb cab ntoo li, kuv tsuas thaij thaum peb tab tom kov lub mais yuav cab mus xwb na. Hnub no ces peb ob peb leeg tuaj cab kuv cov ntoo na, nag kuv thauj mais lawm ces hnub no peb tuaj cab ntoo no, Nyiaj cov yawm yij dab laug kiag xwb na. Lub mais peb yuav tawm lub no na. Kuv txoj kev khwv mas tsis yog dag nej na, nej xav tias kuv tsis ua YouTube no tab sis mas khwv tag mas tsis khoom ua na. Hnub no cab kauj xoo puag nram hav, puag nram no, sawv daws tuaj pab txhawb nqa kuv thiab. No puas txeej os? Khi kiv ib npwg puv nkaus, khi kiv ib npwg puv nkaus. Rov qab nqus rov qab mus na. Nqus puas tau thiab? Nqus cuag xwb. Lub mais no nyab tiag tiag no, lub mais no saib thaum no qab mais no xyaw dig na. Khoom mas pawg lug li no xwb na. Hnub no yog vas thib 30, hnub no hnub 30, ngày 30 tháng 12 2021 na. Peb cov yuav lus Nyab Laj ces hais li no xwb, ho lus Hmoob mas hais tias xyoo 2021 lub 12 hlis ntuj xiab 30 no na. Sim puas tau li. No ntag mas tsis nroos. No yog las twb sim nroos nroos na. Ub, cov tsis nroos mas. Nyiaj lawv koj na. Ib tsis kho. Qhov koj kho roj. 13. Yog tus 13. Ha, tas los? Ib leeg koj nrog cab kuv thaij peb mus tom nram tau mas cab. Ib yeej koj nrog, looj peb mus nrad. Qhov no yuav tsam tus nyob no. Ob tug peb mus nrad. Cab kauj xoo na. Ces cab kauj xoo no mus. Kuv peb mus nrad, mus. Nqa mob nyob no. Peb tsis nqa ciam thiab mos. Muaj rab peb nqa mas, peb nqa mus ib npaij na. Mus. Nqa, txoj xoo no tias muaj 200 tshim no tab sis na. Ib mus nram hav, tsuas paub mus kiag koj nrad xwb me. Tso kuv thov xwb muaj cas. Nyuj kawg na. Peb tham no xwb na. Txhob mus ua nra tau khoom thaib lawm na yog. Peb mam sib ntsib dua na. No yog peb yuav hais ib hnub nkaus na, sawv daws nyob zoo.